Bơni abih bang ruah ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi hmâo tơm mơnit ƀiă mông kiăng ră ruai yua dah lu kơ ană ƀôn sang, lĕ lu hăng kơpul Yuan ñu mưč mač kơ ană ƀôn sang Đêga plơi pla ta pô. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng đung anai ră ruai, yua hơget lĕ mơi tơm rup, ƀuh rup met wa ayŏng adơi plơi pla ta hmâo ur krao. Yua kơ bruă kơ tơlơi arăng ngă sat, čăm ƀing ngă ƀai kơ ană plơi pla ta lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Anŭn lĕ Yuan ñu lĕ lĕ, abih bang bruă ƀing gih ngă ñu lĕ, ƀu hmâo pô hlơi thâo, ƀu hmâo pô hlơi kiăng djru gih ôh. Anŭn Yuan lĕ kơ ta ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi ñu lĕ yơh pă ñu huĭ pơmă kơ ta hmâo pran jua hăng tơlơi thâo pơƀut mơsĕ anai met wa. Anŭn bruă kơ ta ngă, ta anăm lăng tơ ñu ôh. Bruă ñu lĕ bruă ñu, ta lĕ bruă ta. Anŭn lu ayŏng adơi ta pơmưč mač, pơñik ñak, đa lĕ nao tơpul Yuan, đa lĕ tơpul anai, ƀôdah tơpul adih. Tơlơi anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ khăp pap abih bang met wa khŏm dŏn. Ih anăm lăng kơ bruă tơlơi ñu pơhiăp ôh. Tơlơi lĕ tơpul anai tơpul adih, ih thâo lĕ kơ bruă kơđi čar. Quốc tế, pô phat kơđi, ƀu djơ̆ ñu phat pơ čô pơ adih ƀôdah pô anai ôh. Ñu phat pơtum klum mơnuih ƀơi lŏn anai. Yua anŭn tơlơi pô tơm kơđi thâo mơ̆ ñu lăng pô adih lăng pô anai, ƀu hmâo, ƀu djơ̆ ñu lăng tŭ kơ prăk ôh. Anŭn kơ bruă ta anai ta pô arăng ngă sa ră lăng. Ih thâo laih ngă ră lăng. Đa nao lăng adih, đa pô nao rơbat anai, đa rơbat lăng anŭn gơ̆m sĕ ăt nao pơ bruă sa đôč. Či rơkơi čring črê anai pơnah ta tơ̆ kơƀah jơlan mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ta pơčrôk jơlan ta pơtah tai ta pô. Pơmưč mač pơñik ñak. Yua tơlơi anai hơget lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi anai yơh. Ƀu djơ̆ bruă anai ôh, rơnŭk đưm đă ră hlâo adih, ơi yă ta, ta, ta wơ̆t lĕ đaŏ mơsĕ mơ̆n. Ih lăng ih kiăng hrơi, si tuč ñu lĕ. Lu mơnuih, pơkah phung, ngă bruă. Ră anai ană ƀôn sang ta Đêga ta pô lĕ, ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ñu ƀu thâo pơkah ta ôh. Kơnơ̆ng ñu thâo ñik, pŏk ta đôč. Pơ ƀing hmâo tơlơi đaŏ laih, hiư̆m pă. Ñu pơkah tơdruă anai. Đa tơpul đa đaŏ Tin Lành Thuần Túy anai, đa đaŏ Tin Lành Mrnai anai, đa đaŏ Baptist anai, đa đaŏ Trưởng Lão anai. Ƀuh dơ̆ng ñu dơ̆ng, pơkah hmâo ƀu kơ̆t hiăp nao rai ƀuh. Yua kơ lĕ, hơdră pă kơ biă anai met wa. Hơdră anai lĕ jing hơdră, hơdră biă mơ̆ng kơ tơpul Yuan, ñu kiăng ta pơkah ta pô. Mơ̆ng pă ñu kiăng pơkah, ñu lĕ tơlơi đaŏ kơ Baptist anai ƀu djơ̆ ôh. Lĕ tơlơi đaŏ kơ Trưởng Lão anai ƀu djơ̆ ôh. Lĕ tơlơi Thuần Túy anai ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Kiăng anŭn mă anŭn pih hơt tơpul ñu pơhiăp ñu pơkah hơgŏp ñu. Ñu thâo pơhiăp ta hmâo rŭng ôh sa ta lĕ kơ̆t met wa. Yua kơ lĕ ta ƀu thâo rŭng lĕ. Yua ta thâo krăn laih arăng ơi adai hmâo lĕ hlâo laih kơ abih bang. Ta khŏm răng. Khă dah ñu mưč mač ñu hil ta tơmơ̆, ta pap pơ kơ ñu, lĕ thâo čuh lŏm mă bruă pơ kơ ñu, ñu ƀuh bruă ta mă. Ta anăm pơplông hăng tơ ñu, anăm pơrơjah, anăm mưč tơ ñu, ta pơdah wơ̆t bruă ta ngă. Ngă ta ngă, ta thâo pơru anai, thâo gum gôp, thâo pơlir, ƀơi anŭn ñu thâo kơ ta. Tơdah ñu puă, ta čơbah, ta čơbah mơ̆, ñu ñing, ta čơbah, ñu ƀuh ta kŭp kŏ, ta kŭp kŏ tơ kơ ñu mơ̆. Ta ñu puă hil ta, ta puă hil kơ ñu mơ̆, kơ tŭ yua kơ anai. Ƀu tŭ yua ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă pô kơ mơi ră ruai, tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Hăng tơlơi ôh. Djơ̆ met wa khŏm dŏn ta lăng ƀu djơ̆ ñu thâo khăp lŏn čar, ñu thâo khăp, ñu thâo čang. Yua ñu thâo khăp, yua ñu thâo kiăng yơh, ñu nao pơƀut, ñu nao ur krao lui hrơi mông. Nao pơdah ƀơi anih, ƀơi Washington DC. Lu mơkăn dơ̆ng, tơlơi ră ruai, tơlơi hrăm ar. Kiăng mơtlaih pơ ană čư̆ čan čar mar, tơ kiăng kiăng kuar hơjăn. Lĕ dơ̆ng, kơ mơ̆ Mi lĕ ñu mă bruă tơ kơ mơ̆ ră ruai lu wơ̆t, ñu mă bruă ñu ƀuh tơ ur, ñu ƀuh tơ thâo pơlir. Anŭn ñu djru yơh. Tơdah ta ƀu thâo pơlir ôh, kơnơ̆ng ta đăm mơguah tlam kơnơ̆ng nao đaŏ. Mơguah nao mă bruă Mi, tlam glaĭ pơ sang jing rơjuh nao đaŏ, nao pioh mông. Tơlơi anŭn hiư̆m pă, hiư̆m arăng lăng ta. Arăng lăng ta kơnơ̆ng mă bruă ta đôč. Kơnơ̆ng thâo mă kơ pô ta, pran jua tơlơi pơmĭn ta pô đôč yơh. Pơ mă bruă ta ƀôn sang, ih lăng rup ƀơi tlôn ih ƀuh yơh. Anŭn anai mă bruă ƀôn sang ih anŭn met wa. Ƀu djơ̆ ih dŏ pơ sang ôh, ih lĕ ih krŭ, klŏm ban ih lĕ ih krŭ mơ̆. Tơ ih tơbiă hyu pơrơngao anŭn. Tơ mơdah, tơ ur krao. Anŭn lĕ mă bruă ƀôn sang. Lĕ ur krao lu, ur krao đan, lu met wa ih ƀôn sang ta ur, čruk lan anai. Đan ur pơ kơ Yuan hmâo mơ̆n đa. Đan ur pơ kơ Kur hmâo mơ̆n đa. Yua hơdră lĕ arăng mă bruă hmâo phŭn kha gơ̆. Hmâo kŏ kô gơ̆. Anŭn kah tui ngă. Yua anŭn kơ tơlơi mơ̆ng ta mơđung, tơlơi yơh tơlơi anai met wa yơh ƀôn sang ah. Kơ tơlơi ră ruai brơi ta thâo mơ̆n. lĕ abih bang bruă hơdră. Laih dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih. Tui hơnai lĕ mơ̆ng thế giới anai arăng quan tâm tơmă ih mơnuih ană ƀôn sang Dega ta pô. Lĕ arăng kơsem lăng. Boh prong ñu lĕ arăng yap tŭ tơlơi rŭng lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Tơlơi anŭn yơh. Arăng rŭng pơmă, arăng pap brơi kơ ană ƀôn sang ta djai ƀu hmâo nô. Hma ta pô, sang anŏ ta pô, lŏn ala ta pô. Hiư̆m pă. Arăng anăm djai ta mơ̆n. Yua dah hơget abih bang bruă hơdră mĕt wa ah. Kơ tơlơi anai, brơi kơ ană ƀôn sang ta hrŏm tưh, thâo mơthưr, thâo khăp pap. Čang ta pô. Tơlơi anai ta anăm kơnang kơ pô adih, kơnang kơ pô anai ôh. Yua bruă kơđi čar lĕ ta khŏm thâo pơñen. Kơđi čar ƀu djơ̆ hăng tơlơi hiăp ôh. Tơlơi pơhiăp. Ih dưi pơhiăp ča, samơ̆ bruă ngă ih ƀu dưi ngă ča ôh. Yua kơ lĕ, mơ̆ng bruă ngă ñu hmâo djai mơnuih. Pơ ih pơhiăp ih tŏh mĭ ma tŭ, ñu ƀu thâo djai mơnuih ôh, tơlơi ih pơhiăp. Samơ̆ lĕ bruă ih ngă dih. Anŭn lĕ mơ̆ng thế giới lŏn ala ană čar kơmar ta hơnai tơkơn kơ bruă ta ngă yơh ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ñu tơkơn kơ pơhiăp ôh. Lu mơnuih thâo hiăp ră anai, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Việt Nam. Thâo pơhiăp ƀu lĕ tah. Hiăp čuh lŏm tam, hiăp mơ̆ng tơlơi đaŏ tam, djă pơčrăn lan, hiăp thâo abih tam yơh. Mă mơ̆ng hră phun dŏng, truh mơ̆ng hră tơlơi pơgop phrâo, ñu thâo abih tam yơh. Samơ̆ tơlơi ñu ƀu ngă ôh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn. Yua anŭn ră anai ană ƀôn sang ƀu čang mă tơlơi ngă. Wơ̆t kơ mơi pô, wơ̆t kơ ih kơ kai. Abih bang bruă. Anŭn anăp anai lĕ hmâo tơlơi rŭng, ur, tui kơ hmâo hmư̆ lĕ, ruă ruai lu wơ̆t lĕ, kơ pă Mi dih lĕ hmâo ñu ur. Gah tơpul Campuchia, ur kơ bruă kơ lŏn čar Campuchia, ƀing mơnuih Campuchia. Samơ̆ anŭn ai ñu hmâo mơ̆n ană ƀôn sang ta kiăng tui ru tui ñu, ur brơi hmâo. Tui ñu hmâo lĕ hlâo đĕ ƀuh leh, ta ur, ur pơ ala brơi hmâo mơ̆n. Yua dah kơ lĕ yua hơget lĕ. Ta ƀuh tơ kơ mơi ƀuh, tơ mơi ƀuh, mơi ƀuh, samơ̆ bruă hiư̆m dơlăm, mơi ƀu thâo ôh kơ bruă ayŏng adơi ƀôn sang ta pơmĭn. Samơ̆ mơi ƀuh ră anai lĕ mơi pơhiăp lĕ jing đung ai săp tui hơdră. Pơ ƀôn gum, ñu yua luật quốc tế. Luật quốc tế ta thâo, ƀu djơ̆ ñu gum djru Campuchia, ƀu djơ̆ djru Việt Nam, ñu kơ luật quốc tế ñu lĕ jơdưm abih bang phung djuai mơnuih, mĕt wa. Anŭn kah arăng thâo krăn. Tơdah ih ngă soh mơ̆ng tơlơi phiăn luật quốc tế lĕ, jing FBI Mi năm yơh, ñu trŭn, ñu mă. Ngă sa, lĕ tơ̆ng ñu yua hăng tơlơi phiăn ñu, či krư̆ ih. Kơ tơdah ih mă bruă, ƀu hmâo soh tơlơi phiăn luật quốc tế ôh, tơlơi anŭn ih hmâo huĭ ôh. Jing tơlơi anŭn lĕ arăng kiă kriê. Lĕ arăng či djru brơi, tơña brơi kơđi kơ ta pô. Anŭn mơi ruai ruai lu wơ̆t, ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh ta dŏ ƀơi anai kah dưi ngă bruă dih, dŏ ƀơi dih kah dưi ngă bruă anai. Bruă ta lĕ bruă ta, bruă dih lĕ bruă dih. Ƀơi anih sang ih dŏ, ih trŭn ih pô, pơhiăp ih pô. Yua ră anai ƀă rŏh ta, rŏh ta hmâo dua bit, mĕt wa, tơdah ta kiăng ngă. Ta kiăng mă mơ̆ng tui ñu hmâo sang ta pô, anŭn kah ƀu dưi ngă ôh, ta nao mă lŏn kơ anai čong glai pơkŏn hmâo mơ̆ ta pla, ta hmâo pla ôh. Hlâo ia hơjan, ia hơjan hlĭm leh. Pơ ră anai hiư̆m pă, ayŏng adơi ƀôn sang ta nao kual hơjan leh, kăn nao ôh lĕ kăn djơ̆ leh. Pô pô dih nao pô dih, pô dih lĕ pô dih lĕ kơ Yuan. Pô ayŏng adơi ta mŭt kual hơjan leh lĕ, ƀu lĕ mă bruă ƀu djơ̆ dơ̆ng. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơ̆ rơngot biă mă, mơi abih bang tơlơi pơhiăp. Đa miet, đa ayŏng, đa adơi, đa wa. Tơlơi yit lĕ kơ thâo kơ kŭ. Anŭn yơh bruă anai lĕ tui hơdră, Mi lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, arăng sơndah brơi Yuan biă bật đèn xanh, kơ ană ƀôn sang Dega ta. Hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih. Ră anai, ră anai lĕ arăng brơi leh, người dân bản địa. Kơnơ̆ng Yuan anai ñu ƀu ư, samơ̆ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, 93 quốc gia, 193 quốc gia lĕ, arăng hmâo brơi leh. Jing ană ƀôn sang, arăng thâo krăn. Kơ phŭn akha, lĕ dram gơnam. Jing mơnuih pô phŭn pô lŏn, Yuan yua người dân bản địa, ƀu djơ̆ người thuộc địa ôh, tui Yuan lĕ ôh. Yua ră ƀuh, dòng lịch sử tơm hrăm ar lĕ trŭn hlâo ta, Nhật. Kiăng Nhật lĕ Prăng, kiăng Prăng lĕ Mi, ơ yơh. Anŭn trŭn lŏn čar ta, yua anŭn arăng ƀuh mơnuih phŭn akha, anai či čan ta. Pơ Yuan phrâo trŭn mă thŭn 75, lĕ thŭn 45 đôč, Yuan trŭn, Yuan yua dân năm tư anŭn, trŭn ta ƀơi anŭn đôč yơh. Rơnŭk hlâo kơ anŭn ƀuh hmâo pô lĕ trŭn ôh. Yua ñu kiăng tơm ta lĕ mơnuih thuộc địa ñu mơ̆. Arăng ƀuh năm yơh ñu. Biă mă lĕ Yuan ñu thâo kơmpŭ, thâo lŏ gŭ kơ ta jing phŭn pô lŏn. Samơ̆ ñu ngă hiư̆m pă, kiăng dập tắt mơnuih lŏn čar tơpơngư ta pô, tơdang ih kiăng prai hĭ. Ƀu brơi ta hơdip ôh, ih ƀuh ñu ngă ană ƀôn sang ñu trŭn ta. Ñu trŭn ta kơ̆t ñu tŭm. Ñu pia nao ñu ană ƀôn sang ƀu thâo ƀu ƀơ̆ng ñu yap, ñu lĕ mơnuih ană ƀôn sang brơi. Triệt sản kơ, đa đặt vòng kơ, đa ñu ƀu drao ih đa. Ñu ngă. Ƀu lĕ ta mơnuih dân tộc thiểu số mơ̆n, ƀu brơi ta triệt sản ih, ƀu ƀing Yuan ñu, ñu ƀă ƀă ană. Pluh čô, dua pluh čô Yuan ñu, ƀu yơh. Ƀu ñu mơnuih lu yơh, ăt ƀă lu dơ̆ng. Ƀu ta mơnuih ƀiă lĕ, ăt ƀu djai tui dơ̆ng. Yuan lĕ tơlơi pơhiăp pơkă mơ̆n, ƀu brơi ôh ta phrăm, ană ƀôn sang Dega ta hăng tơlơi pơhiăp, ană čơđai ƀu ta. Kiăng phrăm hră Yuan sa luč yơh. Anŭn hơnai ană čar kơmar ta hơnai, Dega ta hơnai lĕ, lu mơnuih, ƀu thâo tơlơi Jrai ôh, kơnơ̆ng ƀing đaŏ đôč thâo. Mĕt wa. Tăp năng adoh tơlơi Jrai kăn thâo lĕ mơ̆n, adoh tơlơi Yuan đôč. Hiư̆m pă mă anŭn, jing tơlơi Yuan yơh ñu ngă, ră kiăng prai hĭ tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yit leh, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi mĕt wa khŏm dơ̆n kơ hŏk mơak ih sem lăng. Hmâo mơnit mông dơ̆ng kơ tơlơi Jrai New Free anai kơ mơi mơdah đĭ. Ră ruai kơ tơlơi truh pơ anăp, anai mơi ră ruai tơlơi čun mơnŭn. Hmâo mơnit mông mơdah dơ̆ng. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi pơhiăp ră ruai ka ƀu tŭ mơnum, lĕ ka ƀu găl, lĕ ka ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih ƀing tơgŭ. Lĕ rơkâo mĕt wa khŏm dơ̆n plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ, lĕ ih kah pha rơlŭng mơnuih, thâo brơi kơ tơlơi pơhing Jrai New Free. Mơi pơđung anai ƀu djơ̆ kiăng mưč pô dih, mưč pô anai ôh. Mơi pơđung Jrai New Free, kiăng ană ƀôn sang ta mơdưh kơ lĕ pran jua. Sui thŭn jun blan laih ta dŏ pĭt. Sui thŭn jun blan laih ta dŏ ngă hlŭn kơ Yuan. Sui thŭn jun blan laih mĕt wa khŏm dơ̆n djai yua kơ ană ƀôn sang, yua kơ Yuan ñu tŭ juă. Anai Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ih.